Zgubiliśmy się. Koral, mówię ci. Zgubiliśmy drogę. No mówię ci, ty wcale nie wiesz, gdzie idziemy. Ależ oczywiście, że wiem. Nie bądź pesymistą, Harnaś. Przecież obydwoje wiemy, że bardzo dobrze idziemy. Nie sądzę. Mijamy to drzewo trzeci raz. Czyżbyś wątpił w moje umiejętności nawigacyjne? Nie, ależ skąd? Sam przyznaj, że się zgubiłeś. Łazimy po tym lesie cały dzień. Siedź cicho i podziwiaj przyrodę. Ech, to może chociażbyśmy sobie gdzieś odpoczęli, co? Nogi mi już odpadają. O, na przykład tamta górka. Wygląda bardzo przyjemnie. Chodź. Maruda. O, zobacz, przycupniemy sobie tutaj pod drzewkiem i trochę odsapniemy. W tych muchomorach? A co ci przeszkadza? Muchomory bardzo ładne. Zjedz grzyba! A co to znowu? Tak, i leśny szaman. Ale powiedział zjedz grzyba, no to chyba musimy zjeść grzyba. W końcu to szaman. Nie, czekaj, to muchomory. Oj tam muchomory. No nie wiem, nie wiem, ja bym na nie uważał. Oj, przestań. Przecież widzisz, że nic mi się nie dzieje. No dobra, ale to na twoją odpowiedzialność. I co, dobre? No, całkiem niezłe. Coś mi tak dziwnie trochę. Co się dzieje? Chyba zaczęło działać. Ja ostrzegam. Raz to mrugam i dostrzegam. Patrzę, widzę, rozumuję, że ten szaman spisek knuje. Tak właśnie sądzisz? Tak, tak myślę. A więc oddaj troski wiśle. Ja rozmyślam nad istnieniem krasnoludków. Masz na myśli krasnych ludków? Tak, bez budków. O, z czapkami i płaszczami i brodami? Skąd? Bez płaszcza. Za to kaftan w nafcie, zwłaszcza koloru czerwonego. I w szpic czapka oraz broda, taka u nich teraz moda. A pogoda? Czy nie przeczy? Modzie? Skąd? Mówisz od rzeczy. Cicho bądź. Szaman coś skrzeczy. Ja, gdy widzę krasnoludka, czy małego, czy dużego, wtedy zjadam grzyba jego. Grzyb w kropki, czerwonawy, wnet pokażę wszystkie zjawy. A gdy idziesz jedną drogą, nie poruszasz żadną nogą. Lecz gdy trepczesz drugą drogą,
to powłóczysz prawą głową. Mój język taki wiotki, gdy unurzam w cukrze słodkim. Choć ten szaman plecie bzdury i wywraca oczy w chmury. Lepiej nie patrz w jego oczy, bo z nich jakieś zło wyskoczy. Prędzej żabę zauroczy. Pamiętajcie, drogie dzieci, urodzeni wierszoskleci. Wszystkie grzyby są jadalne, lecz niektóre tylko raz. Żegnam się i idę w las.